Baru nyanyi. Bentar, gua mau tanya, lu mabok apa gila? Bisa dibedain dong mabok sama gila. Gua ikut pendaftaran KDI kan ada kontes dangdut itu. Gua baru ngambil formulir udah gagal. Kenapa bisa gagal? Panitianya bilang baru ngambil formulir mendaftar, tereliminasi gua. Padahal kan gua kayak uut begini. Ada Budi nih. Aduh, apa kabar, Bud? Gue cariin lu kemana aja nggak ada. Lu bingung lu. Tau nggak? Gua dari gunung. Wow. Gua ngerti lu dari gunung. Iya. Tapi umur lu nih matanya. Sini orangnya sini. Gua udah ngeliat dari tadi. Bentuk gue kayak apa bentuknya? Udah rambut lu tetep aja masih seperti yang dulu. Masih bener lu. Iya. Dari mana nih kira-kira? Gua biasa habis camping sama teman-teman di Oh, iya. ke Gunung Gede. Yang lain ke Gunung Gede, gua ke Pondok Gede. Apa namanya itu? Tapi gua nyusul akhirnya, gua nyusul. Kemana? Nyusul Nyusul sampai Gede? ke asrama Gede. Aduh. Tapi gimana? Cewek gua gimana? Cewek gua oke nggak? Cewek. Oke. Narti kan? Goblok Narti. Siapa dong? Gua orang kaya gua begini, Oh Narti. iya. Dan Siapa? namanya Eko menikah dengan Narti. Gampang. Biasa. Yang cewek gua. Oh, Nancy. Aja, Bambang. Panggilannya Imot. Oh iya. Modi Imot. maksudnya? Imot, hitam montok. Modi kan? Bukan Imot maksudnya hitam montok, maksudnya imut dan montok. Gue cewek gue ada. Siapa? Anak Khairia. Kenal nggak lo? Siapa namanya? Joko. Tapi nggak enak Joko, gayanya bener pakai lipstick tiap hari. Lu ngaco? Enggak, dia lagi. Pakai apa? Ngudung. Ya, Kita nyanyi. tapi lu sekelas kayak ini lu, Mickey. Banyak orang bilang katanya, ih Eko kayak Mickey. Wah, iya. Kadang-kadang kalau lewat dikit gitu, ih Haikal apa kabar? Terus kalau nyanyi sebentar aja, ih kayak Mawar kelihatan. Lu sedekah dong sama gua, kasih-kasih pujian ke Iya. Lagu apa? Katanya ngomong-ngomong cewek gua lagi... Wah bener lu gila! Ih, hebat lu, bener bikin kuping pengang. Imot, Iya. Marengan, gandengan, mesra banget gila. Sama siapa? Sama cowok. Cowok lah. Yang bener nih. Kumisan. Hancur hati. Musik. Musik. Nggak, cewek dia baru satu, di belakang masih seribu-seribu melambaikan. Iya. Eko. Apa salahnya cuma dia dong? Tapi bener dia jalan apa itu? Enteng juga lo. Gua bukan pacarannya, masalah sama dia ngedapetinnya. Susah ya? Gampang maksudnya nih? Aduh, bener. Ngebunuh bapaknya 2 kali. Digigit anjingnya 4 kali. Kata si Imot katanya, kalau ketemu sama anjing gua, lu jangan lari, nunduk. Bener, gua nunduk kemarin. Gua nunduk itu, set. Totonya nggak digigit sih, nggak, tapi dijilatin. Harusnya gua pancing dulu. Ya udah, sini. Ah, bahaya nih, oke. Nih, tangan kiri apa tangan kanan nih kalau main gitar? Gua pilihan, men. Sorry, men. Gua bisa kiri, bisa kanan maksudnya. Oh, hebat lu ya. Pakai kaki aja. Oke. Lagu apa? Hancur, Kurang-kurang lu. Kurang lu. Ini ketang, ke atas lah. Han. Ah, nggak beres. Han, Hansip, tolong. Ya segitu ya. Oke. Ayo. Hancur hatiku. Weh, gila suaranya. siapa yang ngabisin nih? Ambil sendiri, lu ambil sendiri lu ya? Hah? Oh, Ah. Bukan dia lagi. Bang, ambil sendiri. Ambil sendiri. Iya, ambil sendiri. Ambil sendiri. Bang. Eh, sini sini. Ini tadi segini tau gak lu? Sekarang Ya Allah, tinggal Bang. segini. Udah putus cinta, dituduh. Abang jualan ginian. Ganteng-ganteng jualan gini. Bang, kalau kayak abang ganteng begini mah minimal jadi vokalis band, Bang. Gua dulu vokalis band. Sekilas sih muka lu kayak Sigit, gua lihat. Emang lu ngeliat Eh, gua? orang pada bilang orang rusak tuh. Biar begini-begini karena dibilang, "Ih, si Adoy," gitu. Lu pada berisik lo. Gue yang Marcel aja biasa aja. Gua rugi dong nih. Liatin nih. Marcel, Marcel, sini Marcel, si Marcel. Maksudnya Marcelina, Marcelina namanya. Apa nih? Enggak. Tapi lu mirip sih, rambut lu udah mulai Iya, aduh, kalau kayak gini. Marcel. Oke. Oke. Eh, Dengan gila. nasibnya aja beda. Widih, ketombennya kan monster. Gila, putingnya nebrang-nebrang. Berat bener. Eh, Bang. Eh, Orang mah Bang, tapi jangan bagus. Bang lah, jangan Bang lah. Gue gak enak kalau nongkrong sama lu kok. Kayaknya perasaan lu hebat banget gitu. Jadi gue minder. Panggil coy aja. Hah? Coy. Gue minder kalau dekat lu gitu. Kenapa bisa minder? Kayaknya lu keren banget gitu kok, gila lu kok. Tapi sayang, Kenapa sayangnya? mata lu lagi larinya. Eh, Iya bener. tapi bisa enak tuh. Kalau marahin orang-orang nggak bakalan marah. Kalau lagi muka begini, apalagi mata begini, misalnya sialan lo. Di sini. Marahnya di sini. Dianggapnya, oh bukan nama gua. Kenapa, kenapa, kenapa? Enggak, tadi manggilnya siapa? Coy. Norak ya. Norak ya? Masa cowok gitu. Coy. Ganteng juga. Enggak, maksudnya gini, tapi nggak apa-apa, ganteng-ganteng, dagang es kelapa itu halal daripada dapat duit 5 juta, 10 juta tapi halal, haram. Haram. Tuh. Daripada udah jelek, Hah? dagang warung. Gue nggak males kok. Kenapa? Maksudnya lu jangan ngomong gitu dong. Kalau bilang hancur jelas-jelasan aja gitu. Dia nggak hancur, rusak. Itu ceritanya gimana? Udah, gua Modi gimana? Kenapa? Ini kayaknya ada masalah. Enggak, gua ada masalah, tolong bantu gua deh. Gua gimana caranya deh, gua pengen ya. Gua sih enggak, gua sih orangnya tegar, gua tegar. Jangan geli gitu, jangan ketawa gitu loh. Gua apa cewek biasa gua. Gua di SMS sama teman-teman gua, kok cewek lu katanya jalan sama cowok lain. Ih, gua mah biasa tuh gitu-gitu. Bener. Gua lu kayak adek gua mau nenen. Bener, tapi bener, gua orangnya apa ya? Gua sama cewek biasa, gua ya. Sedih juga ini. Woi, sini woi. Gua mau ke situ. Sono aja. Orang yang benar. Sini bang, Kiri dikit. Ini tuh. Oke, tukangnya mana? Tukangnya? Tukangnya mana? Itu tukangnya. Ayo bang. Tukangnya mana nih? Wajarnya. Eh, bikinin ada. Sini tuh, bingung kan lo? Diam aja lo. Eh, kenapa bang? Hah? Itu. Wih. Gelap. Mabok. Hah? Mabok. Apa? Situ. Lu pakai tangan lu makan. Lu tukang ini ya? Handphonenya? Jual pulsa. Mabok sih mabok, gituan dagang handphone pakai mata. Itu pakai handphone, itu bukan handphone. Apa? Lihat toh. Lihat. Iya toh. Udah, oke. Benar. Kompo. Oh. Setel lagu dangdut. Gua mau ngikut itu KDI. Gendangnya, gendangnya, gendangnya. Dung, tak, tak, dung, dung, dung. Mabok, mabok. Ini apa, Pak? Kenapa emang? Hah? Kenapa? CD-nya mana? Masukin dulu, baru nyanyi. Bentar gua mau tanya, lu mabok apa gila? Bisa dibedain dong mabok sama gila. Gua ikut pendaftaran KDI kan ada kontes dangdut itu. Gua baru ngambil formulir udah gagal. Kenapa bisa gagal? Panitianya bilang baru ngambil formulir mendaftar, tereliminasi gua. Padahal kan gua kayak uut begini. Minum dulu bang, minum dulu bang. Sorry. Nggak boleh mabok gua, nggak boleh. Itu kan mabok. Kesehatan. Ini justru ini untuk membuat tidak mabok, minum air kelapa. Itu mabok. Gila lu ya. Punya otak dong lo. Anak.